Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մնացորդներու երկրորդ գիրք, 8-րդ գլուխ։ Սողոմոնի շինութիւնները։ Սողոմոն 20 տարուայ մէջ կառուցանեց Տիրոջ տունը եւ իր տունը։ Յետոյ Սողոմոն կառուցանեց այն քաղաքները, որ Քիրամ Սողոմոնի տուեր էր, ու հոն Իսրայէլի որդիները բնակեցուց։ Սողոմոն Սուբայի Եմաթը գնաց եւ զայն գրաւեց։ Անապատի մէջ Թադմորը կառուցանեց ու բոլոր շտեմարանի քաղաքները, որ Եմաթի երկրի մէջ կառուցանեց։ Վերին Բեթորոնը եւ Ստորին Բեթորոնը կառուցանեց, պարիսպներով, դռներով ու նիգերով ամրացած քաղաքներ, նաեւ Բահաղէթը, Սողոմոնի բոլոր շտեմարանի քաղաքները, բոլոր կառքերուն քաղաքները, ձիաւորներուն քաղաքները եւ այն բոլոր շէնքերը, որ Սողոմոն ուզեց կառուցանել Երուսաղէմի մէջ, Լիբանանի մէջ ու իր տէրութեան ամբողջ երկրին մէջ։ Այն բոլոր ժողովուրդները, որ Քետացիներէն, Ամորհացիներէն, Փերեզացիներէն, Խեւացիներէն ու Յեբուսացիներէն մնացած էին եւ Իսրայէլի որդիներէն չէին, այսինքն՝ անոնց զաւակները, որ անոնցմէ ետք այդ երկրի մէջ մնացած էին ու Իսրայէլի որդիները զանոնք բնաջնջած չէին, Սողոմոն զանոնք հարկատու ըրաւ մինչեւ այսօր։ Սողոմոն իր գործին համար Իսրայէլի որդիները իրեն ստրուկ չըրաւ, հապա անոնք իր պատերազմիկները, իր զօրավարներուն վերահսկիչները եւ իր կառքերուն ու ձիաւորներուն վերահսկիչներն էին։ Սողոմոն թագաւորին վերակացուները 250 պետեր ունէին, որոնք ժողովուրդին վրայ կը տիրապետէին։ Սողոմոն փարաւոնի աղջիկը Դաւիթի քաղաքէն բարձրացուց անոր համար կառուցանած տունը եւ ըսաւ. «Իմ կինս Իսրայէլի թագաւորին Դաւիթի տունը պիտի չնստի, որովհետեւ Տիրոջ տապանակին մտած տեղերը սուրբ են»։ Այն ատեն Սողոմոն ներքնագաւիթին առջեւ կառուցանած Տիրոջ զոհասեղանին վրայ ողջակէզներ մատուցանեց Տիրոջ։ Մովսէսի պատուէրին համաձայն՝ օրական քանակը կը մատուցանէր շաբաթ օրերը, ամսագլուխները եւ հանդիսաւոր տօներուն՝ տարին երեք անգամ, այսինքն՝ Բաղարջակերքի տօնին, Շաբաթներու տօնին ու Տաղաւարներու տօնին։ Իր հօր Դաւիթի կանոնին համաձայն՝ քահանաներուն դասերը նշանակեց իրենց պաշտօններուն վրայ, Ղեւտացիներն ալ իրենց պահպանութիւններուն վրայ, քահանաներուն առջեւ գովաբանելու եւ պաշտօն կատարելու համար ամէն օրուան հրամայուածին համեմատ։ Նաեւ դռնապանները իրենց դասերով, իւրաքանչիւր դրան քով։ Արդարեւ այս էր Աստուծոյ մարդուն Դաւիթի պատուէրը։ Քահանաներուն ու Ղեւտացիներուն համար տրուած թագաւորին պատուէրէն չհեռացան ոչ մէկ խնդիրով կամ գանձարաններուն համար։ Սողոմոնի բոլոր գործերը կազմակերպուած էին, Տիրոջ տան հիմը դրուած օրէն մինչեւ անոր աւարտումը։ Այսպէս ամբողջացաւ Տիրոջ տունը։ Այն ատեն Սողոմոն Եդովմի երկրի մէջ ծովեզերքը եղող Քասիոն Գաբեր ու Ելաթ գնաց։ Քիրամ իր ծառաներուն միջոցով նաւեր եւ ծովու ճամբորդութեան հմուտ ծառաներ ղրկեց անոր, որոնք Սողոմոնի ծառաներուն հետ Ոփիր գացին, անկէ 450 տաղանդ ոսկին առին ու Սողոմոն թագաւորին բերին։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։